Yes, Daba. Ndibethe. Uphela undibetha. Yes, liar. Imivimbo. We. Ndiphi Daba? Imivimbo. We. Uyaphosisa. Ndibethe Brand uyabonakala waziwa lilizwe uyabetha. Oh nyani, okay Daba. Uzawuyeka umani ukhwaza usithi. Uzawuyeka umani ukhwaza wena uzawuthini? Ndibethe Daba, ndibamba umntana uphethe induku. Yilanto wawuyenza. Uliplanga lento le. Oh, iyabetha nayo. Oh, yayibethe wena. Istene zondiphethele sona nangoku ndibeleka umntana. Uyaxoka ubaleka ngomntana, umntana ufuna ukuze unina khulu ufuni. Wena ubaleka nomntana wakho. Qhuba ilizwe. Liyakwazi ba wenzani kum. What Daba? Ne-defamation of character lena ndiza kubambisa because why? Ubungqina lento sokuyithela. I will do that. I will do that. I will do it, Daba. So it doesn't mean into yokokuba kufuneka umoshe igama lam, Daba. Umoshe igama lam ngokuthi ndiyakubetha ndingazange ndikubethe. Ndakubetha ndifuna uthini njani uphethe induku undiphekuza. Oh! Unawo namadlo kwenza lonto. That is what abantu bakwaMkhosana zebabiza amapolisa nje nditake phandle. It is because wawundiphathela induku. Ngena nditheni, ngena ndimile. Ngena ndimile uphethe istena nenduku. Ndundimo. Bendithembe engenamali. eGauteng uthemba ndikuthi zokuthatha uyadinga. Ndiyadinga Daba, why you lying? Why you lying? Yeah, Futsek. Wow. That's my mother, ladies and gentlemen. Abantu bakho yofather neyomadla uMedia. You lying, Daba. Uzawi. It's not my responsibility to feed you. Ayilo xanduva lam ukondla wena. Vula kaloku, vula ubukuzise nini? Ukuzise bani kumna Brenda? Come Daba, show your face. Kaloku qhelile usokukhwaza usithi ndiyakubetha sozifihla. No, I'm done. Come Daba. Zange ndikubethe. I am going to open a case. Defamation of character. Iza Daba kudala nindigrogrisa. Iza Daba kudala nisithi ndiyanibetha nindigrogrisa ngoku ndiyisa kwi-public. Uyaphinda ngoku ndibeleka umntana ufuna undibetha ngentonga emhlophe. Uyabaleka xa ndirecord? No Daba, no. This comes wakumosha umuntu okufaka idimo. Uthatha insimbi uyinxibe uyilahlele ntoni insimbi? I-spiritual journey sama iyo business yakho. Uyilahlele ntoni insimbi? Insimbi le uyilahleleni. Othe yilahle aba babethe inxibe. Ndigulela ngabantwana ndihlanyuka kuba isilingo sendilingayo undikhupha endlini yakho undilanta ngaphandle undibhibha ukutya. It's not my responsibility ukuphekela wena, ayilo xanduva lam. Leminyaka isixhenxe ubungekho bensondliwa kubani. Ayilo xanduva lam uphekela wena. Kwaleyo, that is abusive behavior. Thank you. When did I do that, Daba? Come. I'm recording. That's my mother. Umntana omntu ekufuneka ndivume into yoba makathethe nomntana wam. Umazela phi? What if he molests uSky? I have a responsibility to her. Wena mntu ukhetha indoda ongayaziyo. No, andikushawuti da ndiyathetha. Ungayi-explaina ke yonke loo nto ecourt?
Uqhelile kaloku Dabawo, everybody knows uba wawubetha abantu apha eXolobe. Kubani lo? Kubani lo? Wow, okay. Hi Dabawo, zi-expose. This is who you are. I am Dabawo. Get and tell. Oh, okay. That's my mother, ladies and gentlemen. Uthi ladies and gentlemen, imnqundu yena kuqala. I'm done keeping quiet. This is the behavior that I stay with. Andinalungelo yonke lentsusa isuka uba ndiske ndathi uSiphamandla makangathethi noSky. My mother has an abnormal relationship with like a youngster that has just arrived. Ufuna into yoba mandivume ukuba le ndoda ithethe ibambe uSky. Ndithi xa ndiyinqanda athi hayibo Brenda. Now she is angry. This is, and every time that I will say something, she will say ndinamadimoni. She will say ndiguliswa yintsimbi. So I am done with that abusive behavior. I will no longer be called mad, and I will no longer have a spiritual journey sam sikhwazwa. Always a spiritual journey sam. It is her business. She's discussing it with anyone and everyone. Now, this is what I deal with. She will stand outside, akhwaze athi